Zoo nawb, ntu no tau tsis tau mus thaij nas thaij noog nej saib los tuaj ua tsev no, tuaj mus ua tsev mus li xav ua na. Ces lub tsev lub no ntag na, yog tij laug tom coj coj saum no. Lub tsev no yog 9x11. Ces yog chaw nyob chaw pw na. Ntawm no ces yog chaw nyob chaw pw chaw ua hauj lwm no. Tuaj no tuaj xav ntawm teb chaws Mos Moj ເຂດສັນຂວາງ na. Lub zos no yog ບ້ານນ້ຳຢ້ຽມ na, tiv ua ntawm ntug zos ບ້ານນ້ຳຢ້ຽມ na. Tej no ces nplooj ntxias no xwb. Cov tom no cov lawv xub ua lawm twb lawv tsawv tom no na. Tim no tab tom koj tus kham saud, npuab lawm ib sab no tsuas sab tod, npuab lawm ib sab tsuas ib qho na. Tim no ces zoo no xwb. Ib ntus no thiaj tsis tha tuaj mus thaij nas thaij noog rau peb sawv daws tau saib li yav tas los na. Ces ua tsev no tab kom ib nyuag vaj tso mam rov qab mus yos thaij nas thaij noog peb sawv daws saib ua ke na. Peb nkag mus saib ua saib zoo cas na. Yog qhov chaw hoob dav na. Tej no coj hlau, saum no peb qhov coj nag hmo na. Coj hlau qhov no yog qhov chaw dav qhov chaw nyob. Ncig los lub no yog lub chaw peb ua lub tsev na, lub no yog lub ua zaub mov noj na. Qha saum no tab tom coj tau zoo no. Lub no tab tom yog ces cov nyuam hlau me, tus ntawm no thwb no coj saud coj na. Peb hoob no, hoob ncaj ncaj no yog lub hoob nab na. Lub hoob ntawm no yog lub hoob pw na. Hoob no yog hoob pw. Kuj dav kawg nkaus na hoob no, hoob no na. Yog hoob pw no na. Rau no, rau no ces yog hoob chaw ntxauv tes thiab chaw plob na. Tso cov no rau kom pom kev tuaj no thiab na. Ho hoob tom pem no yog hoob ua zaub mov noj, hoob tso lauj kaub tais diav twb tag na. No yog qhov chaw yuav tso lub phaj ntxauv tais diav na no na. No yog qhov tso phaj ntxauv tais diav, ho qhov no yog qhov tso tas naj rau na. Ces dhau los mus hoob sab tom no yog hoob ua noj haus na, hoob sab tom no na. Hoob tom no yog hoob lawv ua zaub mov ntag na, hoob tom no na. Tab sis mas hoob tom no yog hoob me ces peb kuj tsis tau ua rau thiab. Peb sawv tau ua cov loj tag peb mam los ua cov no lawm. Thiaj li tsis tau tham thaij nas thaij noog peb saib na. Ces ob hnub kom ib nyuag vaj no thaij peb saib dua na, phooj ywg sawv daws na. Tsev ces zoo no xwb. Tib co nyob nplooj ntxhwb ntxhi xwb ho niaj hnub tuaj ua hauj lwm xwb na. Hnub no mas huab cua zoo kawg, kuj tsis tshav ntuj, kuj tsis los nag thiab, tab tom zoo ua vaj ua tsev no na. Peb saib no xwb, hnub twg ua tau cas ntxiv mam thaij peb saib dua.